ai ke jotono no sari kaham tei norok jotono no tongthok Christmas tei bisi ketal ni kha kaham tei hamjakma tei sibaya poro ani YouTube channel lengui angkai tei bo especially hambaina nungkai sini tring bisi ketal bwskang 21st December phai tongo angkai norok no tring bisi ketal ni kha kaham tei hamjakma khulmaya poro norok no koinai tina Christmas song rosapnai puilang se paithak naitongan bagui norok no